isi a-film theklonglo. Halaso a-film nolom akai chinglipik. Achinglipik pu pudam adim abangke neli jongdamthulo, sohi-i pu. Sohi-i pu kosonsi neli kepudam ma lang-ik tha, arju-ik tha. Sohi-i asopo pumvet kachinghonso kali, hala inut oso. Halabangso oso apei pen apo aphan aman kechipiso kali, kachinghonso kali. Lasi chinghonpiklo pusita apei pen apo along jongsi kebarlo le pulote labangso oso ke bangso a-ovemar atum aphan a-life kapaborbadetji, a-ok avi kechodetji, kaita aning ke mathalo. Si sonsi jo parnita keklemlok, keklemlok, keklemlok. Hem pen bartanglo pulote hor kejut, biri kemong, lapen akaprek kaprek asai loksi kakeheno asai loksi keklem. Jongsi alanglong dundedet, dundedet le pute, patheng hurhur, patheng lam, hala ji bipik, bipik angbok. Lapuson loksi keklem pon sita, anu kaprek atum nangso lason lasonsi keklempi pu than sita apei pen apo kroikre, konu kroikre. Athe apei pen apo angno ke apei aphan aman chipi pu chinghonpik. Apo apei ketoi ke ajat ta kroi pen ajat ta kecho, era ke ahormu kecho pu chepaklang ke soso. Jo, lapuson. Lasi iso ke, iso character ke, kaheno character ke ili chelong tong thekthe. Bangsi nanglongpiji. Bang nangkethan ahut, kalima kalang pura ahok munthi parsik nangji. Lasi halabangso arni an ke la alanglitum lapusi dambom, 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 dambomlo. Ningkan 17 an nangkechok abangke oso ta the-olo. Lasi apei abang bang kethan abang ongthu ongsi koson mati pon ningve pinangso chingvailo. Oso abang avephi. Oh, isopo abang ikin pikrok hangjanglo. Sita itum abang nangkethan ke iningsi chepa-oilo. Iso aphan nangkelang un-elo pusi itum chemathalo. Sita kali ne kalang ne ahok ne bihok ne approve kelongji ke kopulo. Itum arju ta, itum angno kachiruthu ajat ke itum eme kethek longle. Lapusi kopulo ma itum ke pulo. Latum to kalilo. Ha, Arnam ahem le pon na. Arnam ahem pute, jine ba Christian atum ason pute girja ahem lo. Hindu atum ason pute mondir ahem lo. Lapuson thaksi ako nane Honghari atum pini ason ta sanglang pini lapuson lo. Halabangso arni apor abangke dunlo, hem pen dun ke dunlo. Dak pen dun, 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 dunlo. Pini ke itum Arnam along damvek si nangpo, hem isi Arnam kardom dam si nang. Hirjume chohang dam si nang. Pu halabangso arni ke dohora chopo Arnam along ke pu ajoine. Apei pen dak pen dambom, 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 dambom. Kedam chingho ke asosi, bapre. Mondir leji ong, soso ke paphi ong, paphi ong, paphi ong. Ha kele. Mondir along kelepo, kelepo la cement dong kam kalu ahut. Apei aphan akeng hili phit amat. Apei aphan cement adong kam along patong rok. Apei ke phis detlo thihoi, thipo. La-an aphi ta hula, aso aphan kachinghon ajoine, aso aphan kachinghonpikpo monit atum ke. La-an akeklem lo poi aphi tame hula kethihun ta. Opo, vang o, kethipo pame chari ahut anta aso aphan chehang la. Lahan lo korte la pini atum lang-et pute, la ta sohi-i pute, kalang binong lo. Akai arni an abang ta bang aphan pulo hala ke, aphi ke apei pen ta. Jo, lapusonsi plang rong lo. Lasi non a-ove atum, keplang aso atum tame, keduk aso atum tame. Jisu aphan chelang chelangdun peme nangji. Bang nangkethan ahok ma ahok hema pura CID emena si chipuridun nangji. Soso klem ma, klemkle ma, lapen ahok ma, ahok hema, bang nangkethan pitha alam chot ma, ma koson ma pu. Chepaklang longji aphan ba, kethek longji aphan, kachiniji aphan. Emena CID chikuri asi, Jisu aphan ta pu nangji. Anlo pulo tangte Jisu character ta mepo, bang men ta mepo, hem rit ta mepo. Seta chelang nonde jikun kila bang nangthan pen amat oso aphan kangchek pame abang la. Pulo tangte hala oso ta klem longle binong dong. Bang alam lar chot le pute hala ta ning oi thek kali. Nana ning oi kavidetji, life kemesenji, anuttin asomar kemesenji le pute, isomar aphan bang nangkethan pen ahok ma ahok ma, ahok kelongji aphan munthi peme ra nangji. Lapen bang ikethan alam adhe ketum abangke, o nang iso penang sorsar pidet pupo, aning chipachirong tik la kali.